Oras nia, ema Yahudi sia kan loron di'ak re'is mai ona. Loron di'ak nia, sia temi na'ak dahur tubi bakae. Sia mós temi na'ak dahur Paska. Ba loron nia, sia ko'a bibi-malae no dina-noin ba otas uluk, oras sia kan bee uluk sia sai nosí rai Mesir. Ba oras loron di'ak nia re'is mai ti'an, na'in-lulik no manorik ukun Yahudi sia buka dalan atu no'o Jesus. Mais sia buka dalan nonook tan sia nata'uk ba ema lear mak nakara rona Jesus. Nosí Jesus nia kan mak tuir na'in 12 nia, ema na'in ida naran Yudas Iskariot. Ba oras ema buka dalan atu no'o Jesus, diabu ulun tama ba Yudas neon. Hotu, Yudas sai ba buka na'in-lulik ulun sia, no makdaka ulun sia iha uma hamulak hun, tan nakara fa'an Jesus ba sia. Rona nola Yudas dale nunia, sia neon di'ak tebes. Sia namate lia na'ak, "Di'ak ti'an. Kala ó makara fa'an Jesus ba ami, ami nani sosa." Rona nola nunia, Yudas simu. Hotu, nia nahú buka leet atu fa'an nonook Jesus ba sia, ne'ebé ema lear lalika natene. Hotu, ema Yahudi sia kan loron boot nia sia to'o. Jesus naruka Petrus no Yohanes na'ak, "Imi rua bá uluk atu hadi'a kedan fatin ne'ebé ita hodi hadahur Paska bele-bele." Rona nola nunia, sia rua nusu na'ak, "Ama, ami musti bá hadi'a fatin iha ne'ebé?" Jesus natan na'ak, "Ba oras tama kota Jerusalem, emi hasoru mane ida no'i loi-lolo nakonu wee. Emi bá tuir nia to'o uma bá. To'o bá, katak ba uma-na'in ha'ak, Ama Boot nusu fatin ida atu nadahur Paska no nia kan mak tuir sia. Bele ka? Hotu, uma-na'in nia atu natudu ke'an luan ida iha tetu leten mak nadi'a kedan ti'an. Hela emi hadi'a loos han de'it." Rona nola nunia, sia rua mós bá. To'o bá, sia netan hotu-hotu, tuir sá mak Jesus katak ti'an nia. Hotu, sia nadi'a han Paska iha nia. Hotu-hotu tetuk ti'an, Jesus no mak tuir seluk sia mós to'o. Jesus tuur atu nanemu no klosan sia. Nia katak ba sia na'ak, "Oras ha'u seidauk hetan susar, ha'uk beer basuk ka dahur Paska ne'e ho emi. Hatadan lia ne'e di'a-di'ak. Ha'u la kaat tenik dahur Paska ho emi ona. Daudaun to'o ha'u kan Ama nabesi an kaer ukun ti'an, foin ha'u kaat tenik." Hotu, Jesus foti nola hemu fatik mak no anggor ween. Nia namulak sera dodan ba Na'i Maromak, hotu lolo fó hemu fatik nia ba sia, hodi dale na'ak, "Simu hola hemu fatik ne'e, ne'ebé emi ida-idak hemu. Hanoin ha'u kan dalen ne'e. Nahú ba ohin kalan ne'e, ha'u la kemu tenik anggor ween ona. Daudaun to'o ha'u kan Ama nabesi an kaer ukun ti'an, foin ha'u kemu tenik." Hotu, nia foti nola tubi baluk ida. Nia namulak sera dodan ba Na'i Maromak, hotu tohi fa'e tubi nia, lolo fó ba sia hodi na'ak, "Tubi ne'e ha'u kan isin, mak ha'u atu klatan bodik emi hotu-hotu. Emi han ne'e hodi hanoin ha'u no hun." Ba oras sia naan hotu, nia nola hemu fatik mak no anggor ween. Nia dale tenik na'ak, "Anggor ween ne'e ha'u kan raan mak atu nakduar bodik emi. Na'i Maromak namate menon foun no emi hodi raan ne'e. Mais sentidu tan ema ida mak tuur namutuk no ita iha ne'e atu fa'an ha'u. Tebes, ema raiklaran isin musti mate tuir Na'i Maromak hakaran. Mais rona tan ema mak fa'an ha'u nia atu natiu dinu du'uk." Rona nola nunia, Jesus klosan sia nahú nusu ba malu na'ak, "Sé mak atu nase'i aat ba nia nunia?" Hotu, Jesus klosan sia to'e malu nosí lia sé mak boot liu. Rona nola nunia, Jesus dehan sia na'ak, Na'in mak la natene Maromak, sia ukun hutun-renu todan liu resik. Masik nune'e mós, hutun-renu simu nodi-na'ak na'in nia naliku sia. Mais emi keta nune'e. Ema mak boot musti lisan hanesan ema ki'ik ne'ebé naliku ema hotu-hotu. Ema mak ulun musti lisan hanesan ema ain-liman ne'ebé servisu bodik ema hotu-hotu. Katak kokon ema ne'ebé mak boot, ema mak tuur ná ka ema mak naliku han? Nanis ema mak tuur ná, nia mak boot. Mais ha'u la kalo an nune'e tan ha'uk mai atu kaliku emi. Ba oras ha'uk susar, emi ne'e mak hamutuk ho ha'u. Ha'u kan Ama foti ha'u ti'an atu kaer ukun iha nia kan foho-rai. Oras ne'e ha'u mós foti emi atu tuur hamutuk ho ha'u iha lale'an. Ha'u mós latan beran ba emi atu kaer ukun ba ema Israel 12. Hotu, Jesus katak ba Petrus na'ak: Petrus, diabu ulun atu sasa karin emi hosi ha'u, hanesan ema tata'ek foos. Mais ha'u kamulak bodik ó, Petrus, ne'ebé ó fiar ha'u beibeik. Kalo ó fila mikar mai ha'u ti'an, ó musti makbiit mamaluk sia neon. Petrus natan na'ak: Lae Ama, ha'u lakla'ok hela Ama. Ha'u kadi'a an tama buik ho Ama. Masik ha'uk mate ho Ama mós di'ak. Mais Jesus natan na'ak: Petrus, rona di'ak-di'ak. Ohin kalan ne'e mós, manu sei la kokoreek dauk, ó meli ha'u dala tolu ti'an. Hotu, Jesus nusu ba sia na'ak: Hori hirak nia, ba oras ha'uk solok emi ba katak ha'u kan manfatin di'ak iha fatin hotu-hotu, ha'u kakahik emi ne'ebé keta hodi osan, keta hodi kakaluk, no keta hodi kaso. Ba oras nia, emi kan sá mak la to'o? Sia natan bele-bele na'ak: To'o hotu, Ama. Hotu, Jesus dale tenik na'ak: Mais oras ne'e seluk ti'an. Kalo emi ho osan, hodi bá. Kalo ho kakaluk, hodi no. Kalo la ho surik, bá fa'an emi kan faru, hotu sosa. Tan ema Yahudi sia filak ha'u ba ema aat, la oras ona sia mai kohi ha'u. Tebes, tan lia nia nato'o sá mak Yesaya nakerek ne'e lakedan na'ak, sia nalo nia nu'u ema aat. Rona Jesus dale nune'e, sia katak na'ak: Ama, ami hodi surik rua. Jesus natan na'ak: To'o ona.